Molweni ndinamkela kwezase-TV ngesiXhosa. Unamalanga uthi akayikholelwa noko eyoba uSibongile angenza into enje kwi-weeks zakhe. Inyoronyoro ke elingugcina lithe ungangakholwa kanjani sisathetha ngomntu omnye apha lo wakuncamisela indoda. Unamalanga uthe into eyenza anga-understand uSibongile wazi kanjani uba nazi ezakhe ii-weeks nazi ezikagcina. Ugcine ubuzile uba ubaleke kangakanani into yoba azi uba wazi njani. Unamalanga ke uvele wabuza uba nguwe na lo wenzise uSibongile uba enze yonke lento. Hayi ke ugcina wafane wamayamayaza ke kwimpukane zibona into eshiyeke ngemva ezimpundu. Unamalanga uthe makathethe inyani. Hayi ke wayithetha inyani ethi yena usebenzela yena. Unamalanga ethi ayibumfana uyenzelani into enjalo. Wathi omnye ndakuxelela uba ndizokwenza nantoni na ukhupha uSibongile kulandlo. Unamalanga umxelele uba eza week zibiza u28,000 zoyi-2. Ugcina uthe leyo ke imali encinci gqitha kuwe for your happily ever after. Ethi nje ngaphandle kwayo yonke lento ukwenza uye wakuthethelela phambi komuntu wonke. Wayeyigqibele nini ke leyo? Kangaphendule ke uNomalanga ububhideka nje yile behavior kagcina noko uyibaxile naye uNontombi. Unomalanga ke uzamile uncokola lento kagcina kukwenzo but akade aphume igusheni ngayo uba kwenzeke ntoni uzane nje nezangotshe nje utsho apha atsho pha. But uthi khange abubone ubuthongo uxakene nogcina ozimisele kangaka ngokumnceda ngoSibongile. But ke usike wabulela ke ukwenzo oye wammela kulanto eza weeks emthethelela pha. So ukwenzo naye kangade ayifumani ba umthetho wakhona iyaphi yonke lento cause ude wabuza into yoba kungenzeka uba bayaxabana nogcina novusi. Wathi Nomalanga no, it's just a girl's thing. So akhange thithetheke. Uthuli uyile ke kumedem wayozicelela uxolo kodwa ufike umedem engayingeni kwa eyakhe. Uthe nje wena Thuli uyadelela too much. Wawusazi uba ngenyimini uzophinda ubuye uze apha. Wawumke usithi uyaphi. So Thuli bengazama uchaza isitori sakhe sokuba eskeme ngumuntu ongicoach wamenzani wathini. Kangayimamele usike wamxelela uba kusasa uwole zonke impahla zakho apha endlini yami. Ebethuka kwaleyo bakanti uphaya endlini yabasebenzi because bengamazi yena ba upha. Utheke umnikeza nje ubusuku uba namhlanje avuke ekseni ayibethe. uSibongile uyaklina isipili kufika ugcina ongabulisi nobulisa amxelele nje uba cela yomondlulela ikamera yakhe. uSibongile uphendule ngokumbulisa ke yena wathi uzoya asogqiba pha. Ugcina wathi ndithi ngoku. Wathi ndithi unganideleli ke mna kaningoNomalanga ube ngathi omnye ndibhizi. Wathi aningoNomalanga ke mna ke ungandiphenduli kanjalo. Wabuza uba uzokwenza kanjani ke ngoku uzawuma apho. Akacaphuka uSibongile wavela wathatha itawulo wayijula le besusula ngayo apha phezu kwalonto. Wahamba wathi cha ndizoya. Wayongena ke washiyeka encumile ke lo ngugcina emlandela andithi unale ngqondo ithi ndimbambile. Uvelephi ke noZex kule ngxabano yakhe udeliwe njengoba befike bexabana babuzi baxabana ngantoni. Bavele bathi bona baxabana ngezinto zasekamereni. Imothwisile ke leyo ngoba ethi ubeve ekudele kutheni bekhwasa kangako. Wabesele esithi ke yena ebezoba mema ke for idina kwakhe. Uthe ebhizi ke udeliwe nokusila ke wabe emudi nje kwasebusweni. So indoda yakhe ke imbonile uba akekho right yambuza ke uba utheni na. Utshilo ke uba uworried ngoVelephi ngoba bebexabana ufike bexabana noZex kodwa futhi into engumnqako ukuthi baxabaniswa into yasekamereni. Uthi ngendlela bekhwazana ngayo. So uthe no yena akakwazi ukungena into zasekamereni sikaVelephi so mabayiyeke kanjalo. uZex ke uwinile wasanda noVelephi baxabene omnye uthi ufuna indoda yomnye iphelele ke ifriendship phakathi kwabo. Ugel ke lo ufikayo uthe engena ekamereni yakhe uthe esathi uyachopha phe ebhedini yatsho ke inyoka walaqaza ke yatsho futhi. Uthe esajonge leyo weva ngento imgila phansi kwebhedi kanti sisandla but yena kangasibone engqondweni yakhe kuduma inyoka. Uphume ngathi utyiwa zinyosi ke xa besiza ke begijima abantu kwipassage onomfundo. Kuyabuzwa kutheni Ntombi uthi uNontombi hayi kudala ndiyiva lento yoba abantu abazizityebi banenyoka ngeke ndiyimele mina le into. Watsho ehamba kube ngathi ayima impahla zakho khange amamele ugel ucele nje
kwabanensente. Bathe besambuza ke uba kwenzekeni kulamntana besabuza nabodwa kweqe uthuli eyinkenkesho entsini ede eqhwaba izandla ehlangodonga ethi nje oh my lord ngala English yakhe ke. Unomfundo ke uvele wathi nje ayimothusi nje leyo bayiqonda banguye vele lo wenze yonke lento. uPhetheni noGcina bayancokola ke ngeplans zomtshato. Kufike uSibongile ke baxelela uba ilunch iready. Nanko ke uGcina ebuza uba ukwazile na ususa istain kula blouse. Wethi ke kwaba usebenzanga bleach ke ngoba lokho wena nebleach ningabangani. Sibongile uthe hayi andisebenzisanga and istain ndisusile ngaphandle kwebleach. uPhetheni soke wangena kuleyo ncoko ke ethi uvile ngama wigs ke kaNomalanga bekutheni na. uGcina uthi yena umxelele yonke into uba makenze kanjani uSibongile. uSibongile uthe nje hayi ibi mistake ngoba lokugcina ummele ngento baSibongile ucareless. Wathi ndiyaxolisa wabe secela ke insuku ezimbalwa uba akakagoduke kukhona umbulelo owenziwa ngutata wakhe. Wavuma ke uPhetheni ethi ke kodwa uzuthethena nomfundo oqala. Nalo ke igqirha elinguGcina lincedakele lifonela uNomalanga ethi uSibongile umkile. Uthi ubeke nje isizathu soba uye emcimbini kodwa ufuna azi uba ngeke abuye umkile. uNomalanga uthe akasazi noba azive njani nangayo yonke le nto. uGcina uthe hayibo unganixeleli uba usizela la fam Julia mna and yena ufuna azi uba uSibongile ugezele the wrong girl this time. uNomalanga uthe hayi ke naye akaqonda uba into embi le xa esithi omnye akho ntimbi. Uthe uGcina vele akho kwanto imbi girl. Kodwa uNomalanga uyayibona lento kaGcina qha akayiqondi uba iya ngaphi. uGcina yena ucinga into obuSibongile njengebesiya kowabo umkabi ngenxa ye-treatment yakhe akazi bavele kukhona umcimbi kowabo uSibongile and uzobuya. Asazi ke bethuna ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.